Kita menuju ke rumah markas Semarang 33, masih bersama Mas Galuh. Oke, ini. Mau parkir di mana? Hah? Oke, ini hampir sampai. Parkirnya sana. Nah. Kita parkir di luar, kita jalan. Soalnya kampungnya nggak ada tempat parkir. Oke. Nanti warganya pada serius. Ini warganya kaya-kaya ini kan. Punya mobil semua ini. Oke. Kita keluar, awas. Oke. Mas aku tas. Ora nang isor tas iki. Ternyata jalan ini ya. Kelas ini. Kita juga menyediakan ambulan kalau untuk ada orang sakit, orang meninggal, Oke. gratis. Gratis Semarang 33. Rescue. Ini dia yang ngurusin ternak, saya yang di atas. Oke. Nah, Bapak Darat. Oke. Dan ini rumahnya ini, sampai rumah ini Semarang 33. Oke, terima kasih Mas Ganteng. Lobet-lobet terbaik hadir, lobet-lobet juara lintas EO hadir. Mas Ganteng yang bawa J Silver plat H 9410 aki, tolong digeser ya Mas, mobil kamu menghalangi yang di belakang. J Silver H 9410 aki, tolong digeser ya Mas Bro. Terima kasih buat teman-teman Bandung, Kalimantan, Banjarmasin, Surabaya, Malang, Solo, dan utama-utama terima kasih banyak. Tangerang, juga terima kasih Temanggung. Ya, luar biasa. Anda hari ini dipertontonkan disuguhi dengan burung-burung lompat-lompat terbaik. Kalau Anda peka, kalau Anda jeli, ini adalah burung-burung yang sudah lomba nasional. Kalau saya pas MC, saya sering lihat mereka hadir. Disinilah mereka bertemu untuk mempertontonkan kualitas terbaik, untuk bersaing, meraih predikat tertinggi, membawa pulang trofi istimewa di gelaran Piala Ketua DBT Cup yang pertama. Oke sahabat channel Dunia Kijo, hari ini kita ketemu lagi nih Mas Galuh. Oke nih, ini
piala. Ini piala apa aja Om ini? Ini burung 2 Om. Oh, burung 2 ini. Ya, alhamdulillah. Apa aja Om? RE King sama? Sadewo, tapi yang paling banyak Sadewo. Oh, yang Sadewo mana aja Om? Banyak Om. Apa? Tuh piala tadi Borobudur. Oh, ini yang ada candinya ya. Jalan Borobudur. Piala Pasundan. Oh, Pasundan. Terus Piala Kretek. piala kretek. Canting. Canting, Pekalongan ya. Ya. Terus terakhir yang Lindo Haji. Lindo Haji itu mana Om? Ini Oh, event mana? Semarang Om. Semarang Lindo Ya. Haji PC. Terus Piala Raja turun? Turun alhamdulillah masuk nomor Masuk mana? 10 besar. Tapi 10 besar dapat oleh-oleh piala? Nomor 7 Oh, 7 ini. sama 4 sama 9. Oh, sama 9. 3. 3 ya berarti Trofinya ini. Sadewo 3. 3. Sisanya RE King. RI King. RE King ketika mulai Latpres, Regional, Lager, regional, nasional, nasional, sama Latpres. sama Lapres. Oke, ini katanya Sadewo ini kan baru anu ya Om, Beranak ya, Ya. dan terakhir main di ini Piala Piala Raja. Raja. Oke, kita lihat mana Om Sadewonya. itu Om. Oke, kita lihat Ini ini Sadewo ini. Oke Mas Galuh ini Sadewonya yang mana yang kuning. pas kun Om. Ya pas pun. Oke, ini wah ini duduk mana ini bos ini ya? Ya apa di sini ya? Sini aja Om. Biar oke. Ini wah ini mohon maaf ini karena Sadewo ini di apa? Di kamar sendiri. Di kamar sendiri. Kita sekarang di Lovebird Sadewo ya Om, yang kuning ya. Ya, Ini awal beli di mana Om? Adi PRC? Adi PRC. Oke, Banjarnegara. Di tangan Mas Galuh sudah berapa lama? 8 bulan. 8 bulan. Ya. Awal beli kondisi gimana Om Sadewo? Pantuan lapangan atau gimana? Pantauan lapangan di Semarang di DPRD Jawa Tengah. DPR di Jawa Tengah. Itu udah Mas Galuh sudah ngincer atau Ngincer apa? Dari lama udah. Dari lama berarti. Berarti deal di Semarang. Semarang DPRD. DPRD. Ini kan Sadewo, berarti kondisi terkini Sadewo lagi punya anak dan hari Ya. ini dari Piala Raja sampai hari ini belum turun lagi ya Om, belum jalan-jalan. Belum. Ini untuk Sadewo ada yang beda dengan RE King Om. Ada yang bisa Om kalau Erik Sadewo Om. Nek Sadewo apa? Bisa Om. Kalau Sadewo itu dari rumah udah dicopot, enggak pakai pasangan. Berarti settingan mau lomba Sadewo. Dibawa aja sama pakai sangkar bulat. Oh, berarti tidak sama Enggak. Oh, Tidak pakai sendiri ya Sadewo. harus sendiri. Harus sendiri. Enggak pakai betinanya. Kalau untuk soal pakan dan lain sebagainya Om, Kalau dia pakainya miltih, miltih ebot. ebot. Iya. Oh, berarti tidak. Nek RE King kan miltih kiloan. Kiloan. Kalau ini harus ebot. Ebot. Oke. Takutnya kalau Erik kan nanti kalau kencengan nanti juga nyabut lagi. Oh, Makanya gitu. enggak kenceng-kenceng lah. Oke. Buat dia. Ini untuk Sadewo. Ini kan yang dulu sudah punya nama sendiri ya. Ya. Sebelum RE King, Ya. Sadewo sudah melejit lah ibaratnya. Ayo. Ini untuk harian gimana Om? Perawatan harian? Ini harian jemur sama betinanya. Jemur ya, jam berapa jam? Sama? Jam 8. Jam 8 jemur sama betinanya kandang kotak berarti ya Om? Ada kotak kayak Erik Heeh. sama. Terus? Cuma dia kan parahnya harus lebih panas, tidak kayak Erik. Berarti Jam 8 lebih panas lagi panasnya. Iya. Kalau ini belum panas Om. burung panas berarti? Belum panas, kalau didingin dia tidak maksimal, kalau panas lebih jam kerjanya. Oh gitu. Kalau untuk Sadewo. Untuk Sadewo ini ya. Ini untuk Sadewo real durasi berapa Om? Dia Ketika enggak mulu Om, paling panjang itu 40 Om. 40. Tetapi Kalau pas di kandang biasanya rata-ratanya tuh 30 segitu terus. tapi nganu Kalau ini burung ini tuh kalau udah keluar 30 terus Om. stabil berarti. Stabil, Tapi durasinya. jedanya rapat. Rapat 2 detik bunyi, 2 detik 2 detik bunyi, 2 detik bunyi. Nah, ini mau Sadewo durasinya segitu, juga buka tutupnya juga rapat banget. Ini kan berarti terakhir main di Piala Raja. Setelah ini kan punya libur, punya anak. Ini perasaannya gimana Mas Galuh? Alhamdulillah senang banget Om, udah ada keturunannya untuk Sadewo. Untuk Sadewo ya, karena beberapa kali gagal atau gimana Om? Gagal terus, Oh. enggak pernah jadi. Tapi nelur nggak jadi. Dikasihkan di indukan lain enggak pernah jadi, malah di indukannya asli Sadewo malah mau jadi Om. Oke, berarti ini yang ini Ini baru indukan baru. oh
Oke, ini mau bunyi. Oh, ternyata malu, masih malu. Nah, untuk gaya dengklek belakang. Dengklek belakang sama gini-gini. Tapi nggak seperti anu ya. Untuk rawatan lomba gimana Om, dipersiapkan dari berapa hari Om? Juga sama Om, kalau Sama. saya tuh dari sana juga udah H-1 pakai jagung. Heeh. Kalau ini harus full jagung. Full jagung Di lapangan. di lapangan. Full jagung. Tapi kalau harian tidak pakai jagung ya? Enggak, cuma mau main aja pas hari Sabtu H-1 udah pakai jagung. Udah pakai jagung. Oke. Sadewo ya. Ini. Berarti ini settingan ini ya. Ini berbicara settingan ini kan, apakah settingan dari pemilik pertama kemudian di tangan Mas Galuh ini kan beda atau gimana Om? Alhamdulillah masih sama dari sana. Sama, berarti dikasih maksudnya Ya, dari aslinya. aslinya ya. Sama. Karena kan kadang beda settingan, Ya, burung beda. macet dan lain Saya tetap sebagainya. mengikuti jalurnya dari yang sana. Pemilik awal ya. Pemilik awalnya. Ini untuk terbukti hari ini Sadewo sudah punya keturunan ya Om. Ya Om. Ini ada niatan untuk mau dijual atau diternakkan Om? Insya Allah tidak saya jual Om. Berarti untuk jalan-jalan ya? Ya, jalan-jalan. Sambung silaturahmi dan untuk cetak keturunan ya Om. Oke. Ini untuk Sadewo. Tapi sampai hari ini sudah ada yang nawar atau berapa Om? Kalau ini juga nawar-nawar aja juga ada. Tapi nggak sekenceng Eddie King. Nah, kalau Oke. ini tuh banyak banget yang nawar. Tapi memang belum cocok ya. Belum ada. Oke. Berarti ketika awal Mas Galuh beli Sadewo ya, itu burung sudah jalan atau Sudah gimana? jalan, Oh, Om. sudah jalan ya. Oh, sudah jalan. Pas itu masih on fair-nya dia. Oh, pas di DPRD itu. Ya. Oh. Terus langsung take over di hari itu juga Hari atau? itu juga. Hari itu juga. Oke. Perasaannya gimana Om punya beberapa lovebird konslet? Alhamdulillah. Ya kalau punya dua kan kita juga bisa untuk silaturahmi di gantangan mana-mana Om. Ya, Om. Yang satu main sana, yang satu main sini. Jadi Tapi ini kan untuk semua EO masuk ya Om? Masuk, Karena Om, ini Sadewo. Sadewo tidak ciak ya Om? Iya, yang beda ya. Ya. Oke. Ini untuk harian di rumah memang Di kamar sendiri. kamar sendiri. Tidak Kenapa? ada burung lain. Oh. Tapi gacor tidak Om? Apa hanya ceret-ceret gitu Kalau aja? burung ini non-stop gacor. Oh, non-stop gacor. Tapi hari ini kebetulan Sadewo tidak mau bunyi ya Om? Gak tahu nih kenapa. Enggak tahu kenapa, biasanya malu atau apa ini. Oke, ini kondisi terakhir dari Sadewo yang 10 hari ini sudah punya keturunan Ya. dan satu ternyata. Semoga nanti bisa meneruskan perjuangan dari Sadewo, bapaknya. Oke, terima kasih Mas Galuh untuk sore hari ini. Ya, benar coklat lihat ya.
Volumenya dengarkan.